Нохчийн Ӏалхан-Юьртара воккханиг вистхуьлуш, иштта хӀорш леррина кхузе веана вайн вице-президент Арсанов Ваха а ву. ТӀаккха шуна хӀо Нохчийн Ӏалхан-Юьртара вахархой массо а нохчийн ярташкахьа шайн махкана тӀе зулам деанчарна ара а ваьлла, декъала хилларг лоруш ву, уьш ларар а, церан сий дар а вай къома декхар а ду. Иштта тахана шаьш сагӀа даккхарх а баьхкинчу нехан олуш шу дистхила лара суна. Тахана Нохчийн Ӏалхан-Юьртахь доккхуш сагӀа ду тӀам тӀехь байинчу тӀемалошна тӀера. ХӀара Ӏалхан-Юьртахь цхьанхьа хилла, цхьа а дийна хӀокху вайн махкахь даьккхина а даьккхина, оцу кӀенташна хӀолламаш а дохуш. И болх а бина, тахана сагӀа даккхар ду сацна. Вайна йочана хилар бахьана долуш хӀокхузахь хила дезаш долу тхан кечам лаха ишколе охьабаьхьна бу, ну, иза хьаяхьар ю кхуза. ТӀаккха вайна тахана, вайна ма-хаъара, хӀара дерриге а, хӀара декъашца дӀа а лаьцна, го баьккхина гонах чу керста а веана, керстано юккъе а доьхкина дохкуш долу вай хьалха Дела, шолгӀа хӀара кегий нах бахьана долуш. Дала хӀокхарна доьналла а делла, хӀокхеран хьекъал а кхаьчна, Дала бохург кхара дан а дина, я кхара гӀазот а дихкина тӀом бар бахьана долуш, хьалха Дела а волуш, вай тахана керста чуьра араваьккхина. Вай тахана, Дала мукъалахь, дика дехар а ду, дика Ӏийр а ду, паргӀат а ду вай хӀинца. ТӀехула хьийзаш кема а дац, тӀеетташ яккхий тоьпаш яц, чуетташ бомбанаш а яц. Оцу веза-сийлахь волчу Дала бусалбанех барт цхьаъ бойла. Дала вайна диканиг дойла тӀейолчу ханна. ХӀо вахийна Дела реза хила ала а луур ду суна, тахана кхуза веана волчу. Вахачунна Дела реза хуьйла, кхуза дахкарна а, тхо ларарна а, аша хӀокху юьрта ларам барна а. Сайн дош чекхдела. Дела реза хуьлда, Дала декъал бойла уьш берриге а, тӀаккха ваха, суна ахь дош алаш вистхила лаьара. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Ассаламу алайкум, салам-маршалла ду массо а бусалба вежаршка, йижаршка. Тахана со кхуза вар бахьана хӀун ду, хӀокху Нохчийн Ӏалхан-Юьртахь вайн гӀазот хиллачу бусалба вежарий уьш дага а лоцуш, царна тӀера сагӀа а доккхуш, хьомаш а юхуш, иштта хӀума долуш, кхара хаам бина. Аслан вайнаш а ца хилла, Асланас кхаьрга вайнаш а ца хилла, сацийра аьлла, кхаьрга бехк ца биллара дехна, юха со, Аслан шина накъост хилча, со кхуза хьавена, тахана бакъдерг дийца деза, кхаьрбаш берг боккха болх бу, онда болх бу, хӀунда аьлча тахана вайн гӀазот хилла болу бусалба вежарий, уьш биц ца бар вайна тӀехь декхар ду, уьш кхиъна болу церан ден-ненан сий дар вайн декхар ду, церан байлахь дисина долу доьзал вайна тӀе а лаьцна, уьш Ӏуналла деш, уьш лелор, уьш кхиор, иза а вайн декхар ду, цундела иштта хӀара меттигаш хӀора юьртахь нийсъелча, вайн гӀазот хилла кӀентий билгал а бевр бу, церан доьзалш билгал а бевр бу, церан да-нана билгал а дер ду, церан сий деш, уьш ийманца кегийнаш кхиош, бусалба динца кхиош, вай кест-кеста вовшах а кхеташ, уьш билгал а бохуш, тӀаьхьара тӀекхуьуш вай тӀаьхьенна дӀахоуьйтуш, хӀокху Нохчийчохь бусалба дин чӀагӀдеш, керста юха тухуш, тӀамехь лаьттина гӀазот хилларш муьлш бу аьлла, иштта тӀе болх беш вай дӀадаьхьча. Иза суна, Аслана, тхойшинна чӀогӀа нийса хеташ, дика хеташ хӀума а ду, Дала мукъалахь. Кхара хьалаьцнарг, кхара дӀахьош дерг дика хӀума ду, цу тӀехь тхойшинна а кхаъ хилла, иштта хӀара болх беш бу аьлча, хьавеана ву тхойша. Ваха, хӀинца вай кхузахь вовшахкхетчара цхьа хаттар дала лаьара суна. ХӀинца таханлерчу дийнахь иштта дӀакхаьччехь, дехарш шайн къамел хьоьга йой хир ю хаьа суна, кхузахь хьоьга дуьйцуш хезира суна. ТӀаккха кхузахь ахь иштта тидам тӀебахийта лаьара суна. ХӀора стаг вуй, тахана хӀокху Нохчийчохь вехаш волу, хӀора адам шен декхар бан ду, кхунах пачхьалкх я кхузахь шега далуш дерг дан дезаш, хӀунда аьлча кхана къематдийнахь хӀора стаг жоп дала дезаш ву боху ша мел лелийначух. Иштта шен къоман хьалха шена тӀехь декхар хила деза аьлла хетий хьуна хӀора нохчочун? ХӀора бусалба стагана тӀехь долу декхар вай кхочушдеш далахьара-м, вай тохарехь бусалба хир дара. ХӀунда аьлча хӀокху шина шарахь тӀом бедечу заман чохь бусалба наха мел дакъа лаьцна вайна хууш ду. Тахана хӀокху хӀуманна ара а ваьлла, сагатдеш хилла, суна хетарехь, 10-15 процент ялахь, кхин процент ца хилла. Цундела тахана тӀаьхьа биснарш, вай уьш байа гӀерташ дац, церан кортош даха гӀерташ дац, вай царна хьехар дан деза, вай уьш ийман чу бахко беза. ХӀунда аьлча я бусалба динах ца кхеташ хилла хир бу уьш, я гӀазот хӀун ю ца хууш хилла хир бу уьш, я керста шен махка веача, гӀазот дихкина, гӀазот тӀаме хӀотта веза ца хууш хилла хир бу уьш. Тахана вайн тӀехь долу декхар, ХӀора оцу стагана ахьа ма-аллара, цунна а довзуьйтура, хӀора стаг ийман чу валор, ийман тӀехь кхиор. А ду вайн декхар, Дала мукъ лахь, пачхьалкхан программа аза а йолуш хьадахьаш ду-кх иза. Баркалла, Ваха. Вайн карахь берг хазанех санна хала мур бу, аша Аслана а элира, тӀом болуш хала дацара, хӀинца ду хала аьлла. ХӀунда аьлча мостагӀа гуш вац, тешнабехк беш верг гуш вац, хӀинца тӀаьхьарчу хенахь, хӀинца российский церан хаамийн гӀирсаша хаам беш бу, даккхий зуламаш ду, нохчийн цӀарах ду бохуш, Ваха. Хьо вай цхьаьна кхетчуьра пайда а оьцуш, цунах жоп дала лаьара суна. Цунах сийсара, сразу, Пятигорскехь взрыв хилча, соьгахь телефонаш етта буьйлабелла журналисташ, хеттарш деш, ас цаьрга дӀааьлларг хӀун ду, иштта Куликовс нохчийн след ю ма боху аьлла, взрыв хилла а аьлла, пхи минот яьлла Куликовс нохчийн след ю аьлла, аьлча ас аьлларг хӀун ду, Куликов нохчийн къоман мостагӀа, уггар хьалхара мостагӀа ву. Куликовс нохчашна тӀе кхуллур доцуш, нохчашна дуьйцур доцуш хӀума дац, хӀунда аьлча тахана хӀара дӀа а дирзина, хӀара паргӀатдаьлча, Куликов уггар хьалха суде оза везаш ву. Международный военный трибунал. Цуьнан лар кхузахь вуно йоккха ма ю? Цуьнан лар ю, хӀунда аьлча кхузахь хӀара нохчийн къам хӀаллакдайтинарг, миска нах хӀаллакбайтинарг, хӀара йорчу гӀаланаш йохийтинарг Куликов ву, цундела Куликов, Куликов санна берш хӀокху махкахь тахана хӀара хӀума ца дерзийта гӀерташ бу. Оцу хьокъехь ас сийсара заявлени а дина, тахана Ӏуьйранна юха НТВ заявлени а дина, хӀунда аьлча Куликов лелош дерг. Юха сийсара оцу суьйли чохь цхьа тӀом хилла бохуш, хӀума а ду цара, иза а цара шайш инсценировать дина лелош хӀума ду, хӀунда аьлча Куликовн программа хӀинцачул цхьа шо, ах шо хьалха тхо дуьхьал переговорашка охьахевшаш ма яра, хӀокху Нохчийчун гондахь колючая проволокайца го лаца ойла яра. Тахана аша ойла чекхъяккха гӀерташ, дозанаш къовла гӀерташ, тахана хьакхайкхий цара 6 сахьт даьлча Ӏуьйранна суьйлачу гӀо дӀадоьлхуш долу некъаш дӀакъевлина, дӀасаха йиш йоцуш аьлла. Тахана шен Ӏалашо чекхъяккха гӀерташ, а кхочуш гӀерташ, цо лелош хӀума ду дерриге а. Дела реза хуьлда, Ваха, Дала мукъ лахь, вай къомо таханлерчу дийнахь шаьш къобал беш хаьржина куьйгалхой бу вай, президент верг, вице-президент верг, министр верг, вай Дала мукъ лахь бертахь цхьа буьйсанна дӀадахчахьана вай кхане ю. ХӀара санна йолу момент ю, хӀара санна исторический, истори йоккхаллехь вайн вешан пачхьалкхе аьтту вай къоман баьлла бац, хӀара цхьа гӀазкхашна а дайна уникальный, иштта цхьа аьтту баьлла-кх вай таханлерчу дийнахь вешан пачхьалкхе, вайна хаьа, вай хьекъал, доьналла. Юьртда хӀара вуй, иштта хьо вовзуьйтуш. Бисмиллахир-рахманир-рахим. Со Ӏалан-Юьртара юьртда ву. Массо а хьашта верг марша а вогӀийла. Вахас аьллачун тӀетоха хӀума дац, делахь сайна хетарг, динарг, лелларг, оцунах лаьцна кӀезиг хӀума ала луур дара суна. Тахана вайн хӀокхузахь вовшахкхетар, бакъдерг дийцича, хӀокху йочано мелла галдаьккхинарг, хуьлий, ца хуьлий бохуш, цунна мелла адам хьагулделара тӀаьхьо дахана. Цундела суна хӀун ала луур дара аьлча, Нохчийчохь болабелла болуш керста вайн махка а вогӀуш болабелла тӀом а вайна ма-хаъара дуьнен чохь иштта билгалдаьккхина ду-кх, и дуьнен чохь къизаллица ладоьгӀча, цул къизаллий адамна тӀехь еш долу таӀзарца къизаллица боккха ницкъ болуш тӀом бара. Делахь а, хӀокху Ӏалан-Юьртахь болуш болу тӀом болабалар Ӏалашо, масала, тахана вай арабаьккхинчу некъан бала а сингаттам болуш, хӀокхунна шен дагца лазам болуш араваьлла волчу стагана вай президентский выбораш хоржуш 91 годехь дуьйна доладелла дара. Цул тӀаьхьа хӀокху Ӏалан-Юьрта вайн ма-хаъара вогӀучунна, воьдучунна стратегический значение йолуш пункт яра, населённый пункт. Цундела цул тӀаьхьа 94 годехь Гантимир вара хӀокхуза ойла йисте баьккхина, охьа а хевшина 24 августехь кхоъ юьртара накъост лаза а веш, чевнаш а еш, юьрт ара а яьлла, гӀарчӀ аьлла тӀеетташ лаьтташ, шайна и герз тӀедетташ лаьтташ долуш БТР-шна, танкашна тӀе а гӀерташ, нах оцу тайпана кӀегар а баьхна, буьйсанна и кхузара дӀабовлура. ХӀетахь дуьйна дӀа Ӏалан-Юьртахь пост йолуш массо а меттехь арадаьлла само еш, юьрт ларйина юьртахоша. ХӀинца тӀом болабеллачул тӀаьхьа, тӀом болабаларца, оцунна болчу кечамца вайна ма-хаъара, вай тӀом бай, тӀамна кечделла Ӏаш дац. Делахь а, буйна лаьцна эчиг бен яцахь а, пхьуьйш чу дилла урс дерг, кхин дерг, шен герз верг ара а велара, адам ара а даьллара, гӀатта а гӀаьттара. ХӀинца хӀокху тӀамехь Ӏалан-Юьртара декъала хилла дӀаваьлла 26 стаг ву. Оцу 26 стагана иштта церан сийна, церан лерамана, тӀаьхьарчу тӀаьхьенна буьсуш берг халкъан кхоллам хӀара болу дера, иштта хӀокхуза и хӀолламаш а йолуш, цунна бина вовшахкхетар ду хӀара. ТӀаккха 28 стага таханлерчу дийнахь а шайн юкъаехкина арабевлла лелаш а болуш, и шайн гӀуллакх дӀа ца тосуш, чевнаш йина тӀам йолу чекхбевлла а бу. ТӀаккха вуьшта хьаэцча, 42 стаг, тӀамехь непосредственно тӀам тӀехь лаьтташ вацахь хӀокху юьртахь, юьртан бала а, сингаттам а болуш самавийнарш а бу, ведда воьдучохь нисвелларг а ву, 42 стаг чевнаш йина декъала хилла а бу кхелхина иштта юьртара. Оцу кепара дакъа лаьцна хӀокху Нохчийчохь кхин йолчу ярташа ма-лаццара Ӏалануьртахоша. Делахь а, таханлерчу дийнахь а вайн дан дезаш дерг хӀун ду аьлча, хиллачу леллачу дита а дитина, шена хилла таммий, шена хилла цатаммий и а дитина, цхьа халкъ хилла, цхьа барт хилла, вай дӀахӀоьттинехьара, тхо 93-й годехь, 91-й годехь вайна дагадогӀу, Сипсо гӀалехула гӀазкхий чу а баьхкина, оьрсий адам цхьа митинг а хилла дӀа а хӀоьттина, юха а бирзина дӀабахара уьш. Делахь тахана вайна оьшуш дерг хӀун дара аьлча, цхьа барт хилла, цхьа къам хилла, вай дӀахӀоттахьа, вайна тӀера бала а, сингаттам а Дала дӀа а эцна, вайн ницкъ ца эцна, Делан ницкъ шен вай лелийначу бахьаница Дала дӀа а эцна, вай махка тахана паргӀат а баьлла. Ну, вахас ма-аллара, тахана и тӀом а вайн вешан шен-шен хӀусамехьа, шен-шен доьзале воьллина оцу спецслужбаш. ХӀунда аьлча вай характер, психологи вай довза а довзуш, тӀом болабале оцу тӀамца, тӀом болуш йолчу пачхьалкхе оцу халкъ, махка церан дерг Ӏама а дой бен тӀом ца болабо цкъа а. Цундела и тахана вайн хӀусамашка дерзийна ду, ярташка дерзийна ду. Хьо хӀара хиллийрий, со хӀара хиллийрий бохуш, и хӀумаш товраш тамаш цхьана доьзалехь хуьлуш бацара. И дита а дитина, цхьа халкъ хир вай дӀа ца хӀоттахьа, вайн положение ледара хир ю.